tadi, uy! Lami, uy! Wadyo ko sakpa ni Papa ba, sibat ko sa balay. Nagani kay ninja mob sa kong tirada. Maligo ka tong sapa nga bagong gibakuhan katong murag swimming pool. Pa? Asa naman pud ka? Nganong nagdala naman po kagbag? Sa ninang sulod ana. Wala ragod pa, bagbag agad mo si Tura. Bagbag o maligog sapa? Tarong-tarong nga ko anong trabaho nimo ha? Pa, limpyo nga itong sapa nila rito. Murag swimming pool. Limpyo? O limpyo ng pospos nga kong gidala? Mangulit ka! Imo pa kung lipat-lipaton? Pagkara ka? Kung inon ka nila di maligog sapa, di ka maligog sapa! Karong nagiinig abot sa balay. Pinaspusay ko tang maayo ron. Nawala na yun. Naisahan ko si Papa, oh. Wow! Puta na yun, uy! Wow! Mura mag-indido palawan, bay! Yes! Kaligto yung karon! Whoops! No, no, no! Maligot ako! Kay igang kayo! Siyan, bay, para lindo pa kaki. Lindo rin yung ragulawan, bay! Bahala nga paspusan, gini Papa! Basta makaligaw na ko dria! Lindo kayo! Hala! Naisip, bay! Istingan na ako ni bay! Di mo ko kabalo, bay! Di mo ko mulutaw! Aha! Naligog sapa si Juyax! Impas ka! Ituan kasi mo ang papa! Hindutan dito niyo, uy! Tara dito ko! Tara dito ko! Pagkaligol! Impas juga ron, Juyax! Makulatahan juga ron! Lami, uy! Lami yun! Dali, Dre! Kay lami magpiluspusay karon! Ayaw ba? Ayaw! Dali, Dre! Ha? Di ba giingat ka? Mali maligog sa pa! Maligog yun ka! Ayaw ba?